Zorqv ninh ndoh jienv. Lomaa baeng douh Yesu. Mingh wuov domh sai mienh nyei biauv yaac gorngv waac huotv Yesu, zoux doqc Yesu. Naaiv se Yiutai Hungh nyei domh lui. Cai gaax, haaix dauh mborqv meih? Dongh meih fai daaih tengx yie mbuo? Yie mbuo nyei hungh aah! Dongh meih fai daaih tengx yie mbuo? Naaiv dauh yaac ninh nyei mienh. Meih m'dauh muoc, yie maiv hiuv duqv ninh niaa. Yie buatc ninh caux wuov dauh yiem. Yie mv baac meih nyei bou. Meih yiem ganh dauh nyei buoz-ndiev maaih haaix hnangv haaix nor? Meih yaac yietc dauh ninh nyei mienh niaa. Maiv zeiz yie lorqc. Zeiz nyei, naaiv dauh ndongc haaix zungv zeiz ninh nyei mienh. Ninh se Gaa^li^li Mienh. Mingh go deix. Yie zungv maiv hiuv meih gorngv taux haaix nyungc. Yesu ziouc huin nqaang daaih mangc Bide. Bide ziouc jangx zuqc zinh ndaangc Yesu gorngv taux ninh nyei waac, Ih muonz jai maiv gaengh nqaaix, meih maiv nyiemc yie taux buo nzunc.